نداء الإسلام. الحمد لله رب العالمين، ثم الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته، ورضي لنا الإسلام دينا، فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، وعلمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Menjadi waktu ini insyaallah subhanahu wa taala kalau laung ta matangbus nato na ing kahinapusan surah sin suratul mursalat amin timubtub pakita niyo pa ayat kahuan tagwalo amin pengajian nato na kauna. Bihayaon insyaallah subhanahu wa taala tumagna kita ring ha ayat kahuan tagsiyam parman sinallahu subhanahu wa ta'ala, intaliqu ila ma kuntum bihi tukadzibun, intaliqu ila dhillin dhi thalathi syu'ab la dhalili wa la yughni minal lahab, innaha tarmi bishararin kal qasr كأنه جمالات صفر ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم لا ينطقون لا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فيكيدون ويل يومئذ للمكذبين. إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث بعده يؤمنون. Di ayat kauhan tagsiyam sampai pa ayat katluan biyaita sin Allah subhanahu wa ta'ala doon hay nilong niya iyanon na in mga kafir haadlaw yan adlaw paglilay panaw na kamu panarka amuyin piang himuting niyo di harabaw sing gumiini amuna in siukat niyo labay reng hapanggura-gura haraak sinallahu subhanahu wa ta'ala panaw na kamu madto papaslangan amuyin mapaso halawom bukadkad sin asureng ha pinarka jahannam amin mabahagi ing kalagguan sin bukadkad sin aso ha waktu yan laung niya way kasilungan daing hapaso yan ha waktu sin adlaw dumato siya
Iban damikyan di makatarang kanila in pangatod nila sin asuyad tubang sila makararan madto. Makatampan kanila ring hapaso. Sumakawain yaon katantan. Gamayan. Lipat mang lipat impaso ka na naman nila hawak tuyan. Tiap-tiap sila rumakan similong maun pasaw man yaon. Kana naman nila in amuin lagablab sin narka daing halawn sin narka jahannam. Naroon hay ni damikyan siyok na anay sabsin Allah subhanahu wa ta'ala haayat katloan tag isa in mga sila laong niya doon hayan sila in tagda po sin narka jahannam. Amoy inyanan laung tanar ka wail. Sarta in sipat beta doon hay ni, ayat sumuno, ayat katluan tag dua, pakatluan tag upat, innaha tarmi bishararin kalqasr, kaannahu jimalatun sufur, wailu yawma idhil lil mukadzibin. Bita doon hay ni sinallahu subhanahu wa ta'ala sa bunal tuod innarka maglagsik magpulagsik amuin magsumpit bihan maun pa mga manusia amoy innang himuting da hindi hababaw sing gumiini sin kasabunalan ng Allah subhanahu wa ta'ala min biyeta sin daak niya laung niya in laggo sin kiumpulan sin amoy in magsumpit yaon biya laung niya laggo astana bukon bay amin biya sin biyeta hadya biya laggo bay sumakawa biya siya astana in astana ini karyaksahan sing kita bang magpatindog astana doon hayan laung niya misan sadya imbilik dapit pa hansipak yaon amo na yung mawawa na yung kaanuman bilik maripahan sipak damikyan kaanuman bilik amo natin sibi-sibi na atod na kamo si mga astana dakula ha mga tao nagkakawasa di hababaw sing gumiini bihad to in sa pantun niya piyang hilupasin Allah subhanahu wa ta'ala kal qasr biya siya astana kaannahu jimalatun sufur in luparagos lang niya biya siya amoy in unta bihan amoy in lumungtod maun pa aming mga manusia yaon in walna niya lang niya biya sa pantun biyaning umahay papula amo yan, lumungtod humarap madto pa amoin mga tao halawm sin narka amoin mangungudyo-ngudyo haraakan sin Allah subhanahu wa ta'ala manggugura-gura iban lamud na rain doonhan in mga sila amoin mang daranglay-ranglay sin daranglayan bukon mapatuliranglay patao tagdapukan niya amo yan na doon hay ni siyok na anay sab sin Allah subhanahu wa ta'ala wailu yawma idhin lil mukadzibin. Kamu na yan intagda po sinarka wail amin kamu nang himuting pakasabunalan deng Allah subhanahu wa ta'ala nayan na kaniyo in kasabunalan amin siyukat-sukat niyo haraak kulong sin Allah subhanahu wa ta'ala nakawaan niyo na kaniyo na yan amo yan in amoy in biyeta sin Allah subhanahu wa ta'ala Hada yaumun la yantiqun ayat katluan tag 5 pa ayat katluan tag 7 la yu'zanu lahum fayatazirun wailu yawma idin lil mukadzibin naamo na saan lang nin adlaw amin adlaw wayroon naronhan simud mabungat gumawa insura karena di na sila karhilan sin Allah ta'ala kapatot mamisarahan na waktu yan. Amin doon hayaon makapangayo pa sila bihan daawa
Sabab di hadunya ini way imingat dumaawa si mga tao manghihimuting. Misan pamatan-matan na putingin hinang nila, mahinang pabunal. Kahagaron pa si mga kaibanan manusia, amin hangkaak kaliwansin sila. Biyan di majato, mga kataw tayo manghuran na kama Islam. Labi-labi na bang sila naghinang hinang sulang pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sampay ako na akong lumahil, amo unim bunal, in pagyanon nila kasabunnalan, para halin niya ang katan, panulang pa Allah subhanahu wa ta'ala, panulang haraak sintuhan na to Rabbul Alamin, mga karasulan, daak sintuhan Rabbul Alamin, dahing hapanagnaan sampay pa, ini kahinapusan niya mo na yung pamu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala yu'zanu lahum payatazirun. Iban di na sila rihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala kapatot amoy indunhan langta mga yu biya mga langta mamua sisingkatan kakahinang nila sabab muna ubos na yung katan pakaradyaan sabab bang dumatong na inadlaw kiyamat wayroon na dungungon sin Allah subhanahu wa ta'ala himumungan sin tiap-tiap manusia amuin mga sila simusulang, amuin mga sila imaato pa Allah subhanahu wa ta'ala, na doon hayan damikyan, giyanapan na isabsintuhan Rabbul Alamin insok nga kanila, wailu yawma idil lil mukadzibin, na kawaan yun na, amuin narka wail tiyata ka makukanyulong sin Allah subhanahu wa ta'ala, kamu amin mga kamu nang himuting yan. Hadha al-yawmul fasli jama'nakum wal awwalin fa in kana lakum kaidun fakidun wailu yawma idhin lil mukadzibin. Ayat kauhantag walu pa ayat kapatan parman sin Allah subhanahu wa ta'ala amunayan inadlaw hipaglilay haantara sin tao hakasabunnalan iban hakabukuan nahirihil sin Allah subhanahu wa ta'ala pakanin tungbas patiap-tiap dahin kanila in parsukuan nila doon hawakto yan. Hinangon na mo kamu ya kamu mga nanghimuting kan Muhammad sallallahu alaihi wasallam iban na si mga katan daak sin Allah subhanahu wa ta'ala patiap-tiap kauman nila nang himuting kanila karena hadlaw yan adlaw long niya hipaglililay haantara sin manusia hakasabunnalan iban hakabukuan sarta doon haon punon na sin Allah subhanahu wa ta'ala in ummat na kauna sampai pa ummat huli amunain ummat sin pamhu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naalaw sin Allah subhanahu wa ta'ala bangaon kanyo kapandayan nyo hawak to ini guaan nyo na yung kapandayan nyo biyasing kapandayan nyo rito hadunya iningat nyo amuin magpakugdan sinimumungan nyo puting mahinang bunal kakaroon si manusia amu yan lang sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na doon hayan lang sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bang in kapandayan niyo yan, maraniyo mari. Ba't kaya nahikapamuas niyo? Sin siksa din kako na inyan katantan, wayroon, buli iban dapat, di mahinang bunal in kabukuan, kana in matan kabunnalan amurain din kako lang sin Allah subhanahu wa ta'ala. Gamayan siyuk nga anay sabgyan na pansin Allah subhanahu wa ta'ala wailu yawma idin lil mukadzibin narka wail in parsukuan si mga silakatan nagsisipat sinsipat panghimuting pa Allah subhanahu wa ta'ala atawa panghimuting haaga masintuhan na to Rabbul Alamin ang pamatan-matan hakahinapos ang daak sin Allah subhanahu wa ta'ala na ubos na in agama Islam piyasampay sarta na tangbos na jukop na di naman jari kanapan di naman jari dagdagan sarta doon hanin Allah subhanahu wa ta'ala
na mayta na siya sin, doon hayaon natikmod na yung katan pakaradyaan, amoy intupot na sadya, doon haarama sin Allah subhanahu wa ta'ala, in amoy katan nikmat, hiubos sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban katan tutungbasan doon haamoy in, kahinapusan langta, ini piag-aramahan si manusia, najukop doon hatimpo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini piang himuting si manusia, labi-labi hajaman na to ini. Bihan, umusimyanin Allah Ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum, adlaw yan, natangbus na in-agamaku, amunin piag-agamahan niyo, wa atmamtu alaykum ni'mati, iban jiyukop ko na ni'mat kuroon hayan, haagamayan, magkamong mag-agama, sinagama ko lang sin Allah subhanahu wa ta'ala, wa raditu lakumul Islam dina. Iban magrida na ako, bang kamu mag-agama, sinagama ko mo na agama, Islam. Naman jari, piyang himuting da si manusia, biha. Magpagwa sin hinang nila, wala na piyang daakan sin Allah Ta'ala. Magpagwa sin hinang nila, doon hayan, bahasa inyaon katan, kalaguan in hinang nila, harap paraak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sinula piyang daakan. Sila hadyain nagpikilan, naghinang sin kawean nila hinangon. Ubusan pa sila sumukat bayad pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sinjukop na inaagama sin Tuhan Rabbul Alamin. Wala na hinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wala na hinang sin sahabat. Wala na hinang sin tabi'in. Wala na hinang sin tabi'in. Wala na hinang sin upat imam. Ubusan paruon haon mamayta. Mamas sa hadis lang niya bayta sin Abu Bakar as-Siddiq. Bayta sin Umar ibn al-Khattab. Baita sin Utsman ibn Affan, baita sin Ali ibn Abi Talib, baita Imam Shafi'i ni katantan, in katan puting. Sabab mayta, in mga nasabot ta ini katantan, hawak to naawnin hinang niyaon, nawawapat na sila katan. Way na nakapin, in Rasul sallallahu alaihi wasallam nakauna na. Way na nakapin sahabat buhi, way na nakapin tabi'in buhi, way na nakapin tabi'in buhi, wayron na nakapin, naubos na miyatayin, upat imam. Manjari aun naman, magkukuha hadis. Biya dining kabunal sin hadis yaon sin miya matay ni mga yadto katan. Wala nakahinang, pag-ubos masi aun. Amuanin tanda sin panghimuting sin manusia. Na, amura magparuntungan doonhan, mga sila nagmabuga pa Allah subhanahu wa ta'ala. Isimpag yanon nagmabuga. Amo na yung mga sila, imuurol singkatan panghindo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa ma atakumur rasulu pakhudu wa ma nahakum anu pantahu. Amo at timbayta sin, Tuhan na to Rabbul Alamin, hipaurol kato taniyo. Uno-uno na, Indiamon kaniyo sindaak ko. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, doon na hadya kamo. Ay na kamo kumanap. Ay na kamo rumagdag. Wa ma nahakum anhu pantahu. Ingkatan siyang pianglangan ko, ayaw na kamo umatik at himinang. Yung pianglangan ko, tangkis na kamo. Bihag. Na amo yan to, indaakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Naman jari, nahinang, way nahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, kita'y sabin himinang. Hati niya bang kita himinang, simulang kita. Bihag. Nampay sunnat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, bang niya wala na hinang, suway sab kita rin himinang. Bihad to, na, laong sintuhan na to Rabbul Alamin haayat kapatantag isa, kapatantag dua, kapatantag to, kapatantag upat, sampai kapatantag lima. Innal muttaqina fi dalalin wa uyun. Wa fawakiha mimma yashtahun. Kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Inna kadzalika najzil muhsinin. Sabunal tuod im mga magmabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala. Impagyan nagmabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala mo nang piyagyan takain na tumiyumurul hakatan. Kakahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hakadar kakausan nila hinangon tuyuan nila. Ini pajukupon ingkatan hinang. Sabab mabaya sila ingkatan hinang nila, jukup-jukupan biya da sin na hinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Sarta bang nila nahinang niya, mabuga sila, makuhila. Hasabiyan to iaayaran nila, sambil sinimumungan nila. Iaayaran nila, hamo hindi sila makasato. Sabab din hapag kasato sinhinang nila, tawa sinimumungan nila, doon haungon ini pakpak in amal nila, amin na pauna nila pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yan in pag-ayad nila. Mabuga sila, karagdagan, inyad to na napasampay nila pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sarta bang sila himinang, tiyutuyuan nila, iingat, hasupaya inhinang nila yaon, amuin sa roon doon, mahugot halom si pangatayan nila, inyong katan kimugdan. Nakasabab yan, di mamarahi roon haamuin himinang sila singkatan pierdo, urulun nila pa yung kasunat-sunatan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, kaya kaya ingatan nila inyong katantan, hikakanap sin amal nila. Bihan yan yung mga silayad to. Amo na yung pag-ianon mutakun. Amin yaon kanila yung kabuga. Mabuga sila maluppas sin amal nila. Mabuga sila kaigan dagdagan sin Allah Ta'ala in amal nila na para ini tindog nila na at awan na pauna nila pahadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabuga sila ri tay maun in amal nila. Yaon doon halom simbigi jantong nila dahil hawak to pawak to. Naamo yan im mga sila. Nalawm sin Allah subhanahu wa ta'ala kanila sabon nalto din mga magmabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala. Karena mabuka sila sin siksa sin Tuhan Rabbul Alamin. Amuyin makabutang sila roon. Haamuyin lambong maluag. Iban daw sila hatubig anon hawak to rin to halawm sin ini kahinapusan adlaw yaon in parasahan nila yaon sila halawm kasannangan amoy in bukon sila biya sinamin mga yadto na makasud man to pa amin lambong singkatan siksa sin Allah subhanahu wa ta'ala sumagawa yaon doon daos kanila in tuwiganod. Iban jinisan mga bungang kahoy aming kasusuwakan nila riya babaw sing gumini. Doon hayan. Iban lang niya in amoy in tumop doon hanap so kamayaan nila. Kasuban nila. Sarta iban sa rayaw-rayaw sa sakinahan kanila sa laggo-labgo. Iban kahurmatan din Allah subhanahu wa ta'ala. Amuan in mga sila nagmabuka. Sakinahon sila kaon kamu iban inum kamu. Sin kakaon iban iinumon. Amuin ini kasusuwakan niyo. Asupaya kana naman niyo in kasannangan namin tiyataka makaniyo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Inyan tungbas sin hinang niyo hadunya dahin ha mga amal saleh. Hati ni amal saleh amunin amal wairun tamaktauk-tuk kimukog dan katantan. Amo yan. Na sabunal tuod in kami biya sintungbas sa lago-lago yan in hipanungbas namo ha mga tao marayaw piag marayaw nila in karayawan din kakulong sin Allah subhanahu wa ta'ala tiyayma nila pakarayawan sarta hinang nila ha aturan hinang marayaw naway hadya makahampit sing karayawan din Allah ta'ala buat malaingkan amura in tumuyo himinang sin hinang marayaw piag marayaw sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yan mga katautay mangura na agama Islam. Ubos doon nakahinapusan, bialik na sin Allah subhanahu wa ta'ala. In amoy in sukna pa mga sila nang himuting wailu yawma idin lil mukadzibin. Narka wail in parsukuan si mga manusia nang himuting di hababaw sing gumiini. Nang gura-gura haraak sin Allah subhanahu wa ta'ala. Iban pangudyo-ngudyo nila katantan. Inda jinis na inimumungan. Naroon hayan, amoy in kasupod na insimod nila rin na sila makabisara uno-uno hawak to yan. Laong sin Allah subhanahu wa ta'ala kanila. Ayat kapatantag unum, iban ayat kapatantag 7. Kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun wailu yawma idzin lil mukadzibin. Iban lang niya
Inhiyan ha mga kafir, kaon kamo pagpasan ng kamo sing kasannangan hang kajaggit, di da tumatas, pagyanon doon na hindi, hadun niya ini. Ang kajaggit na sa tuanin doon niya ini, kato taniyo, bihan yan, tumtuma ba, pangannala ba marayaw, imumul na kao kasiyaman tahon, habihaon, sumagawa, wala saan kaya lupahan mo, imbata-bata pa kao. Amin, maglangog-langog pa kao roon nakarandanan bihan. Waisan na lawa din nga pangannal mo. Biya dasing kahapon, inumul mo bata-bata kao sa habihayaon, inumul mo kapituan kasiyaman taon na. Dahi da, inyan, hang kajaggit da mga kataw-tay manghuran. Karena bunal to din kamong, na kamunan imamano siya, daruha ka habaran niyo, hakinhabaran niyo. Kamunan in amuin nag-anya sing ginhabaran niyo. Mahita sa babing kakahinang niyo. Katan lumag kamu pagtuhanan katanaman niyo bukon amin Tuhan matan nagpapanjari kaniyo. Sarta in kamu lumag kamu aturan kabayaan niyo, ri kamu mabaya sin aturan kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hasaw biyan, nagkupur kamu patuhan Rabbul Alamin. Hatisin nagkupur, tiabunan niyo in sara sin Allah subhanahu wa ta'ala, sinakal niyo iban simpikilan niyo. Na kabinsanaan haadlaw yan, ha mga tao manghimuting, sim mga nikmat na sabot sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ayat kapatan tagwalo, pakapatan tagsiyam, wa idza qila lahum urka'u la yarka'un wailu yawma idil lil mukadzibin. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban apabila sila iyanun sambahayang kamu karna sin Allah subhanahu wa ta'ala, lumag na sila daawa kailo. Uno in daawa, inda jinis na in Allah ta'ala niya makahatira. In kita ini, ari kita ligap, sim pag-usaha ta ini. In pag-usaha ini wajib. In paglagkabuhianan ha mga ahli ta wajib. Sinya umbiyabay ta sin Allah subhanahu wa ta'ala, ayaw makalipakan niyo, in alta niyo, iban sin family niyo, anak asawa niyo, dahin hapartawakan kaniyo sin Allah subhanahu wa ta'ala, amin dimil kaniyo kabuhi. Kabuhi kakal. Haadlaw ka na. Amo yan, gaman manghimuting lumagdaawa. Bang daakon lang niya pagsambayang nakaumad to, ay lang niya bata pa kita. Bata pa in langs, ayaw na, mag-enjoy na. Yan di madyato, hipagpamong si Mano siya yung mga yan. Magdyato yan. Ay, ikaw na. Biyasin maniguro sa kaulola, malukay pa siya di hadun niya. Batoy hapangannal nila indon niya ini pag ini kukog kuyakan. Paglalawakan singkatan ni kakuyag. Mga kataw tayo manghuran, indon niya paglalawakan na to lutuanan dahon pahadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Impuunan na to wayruwaing daing sinwakturihil kato niyo. Wala kita niyo gimunga daing hapakandangan ina sing kita niyo tiap-tiap hambuk daing kato taniyo. Wala kita niyo nagdarabo lawan iban pilak. Indiara na to, dahil halawm simpakandangan nina na to, kuway rundo kayong din sin wakto. Dihil sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bang niya bawi unin wakto rihil kato taniyo tanto sadya mahipo na kita sing kalugian. Bihan. Sababing kataan nikmat, amin nyari hadun niya inibiyula kay sin Allah subhanahu wa ta'ala, inyan di magtatas maluhay. Bang bukon ikaw'y maglupas kaniya, mig siya rin kayo mo. Atawa ikaw imig din kaniya. Bihat. Amo yadto yung subay na to, ingaton marayaw. Nalong niya, apabila sila iyanon, pagruko na kamumadto, sujud na kamumadto, sambahayang na kamumadto, ay matao din daawa. Bihan. Bisi pa kami ini. Bihan yan. At awabata pa kami ini. Nabihan magjato mga kataw tayo manghuran ha kama Islam.
Nahasabab yan, way nahadya tuod, buli iban dapat, yadto na isab, in sukna sinallahu subhanahu wa ta'ala, jumato kanila, wailu yawma idin lil mukadzibin, kabinsanaan haadlaw yan, ha mga taong manghimuting, pa Allahu subhanahu wa ta'ala, iban sin amoy indaak niya. Amo yan, pabi ay hadisin ba'dahu yu'minun, na'long sin Allah subhanahu wa ta'ala, kay napusan ayat, na uno pabahain bisara, puasin Quran mahamulya, ang pabaha bisara hundo kaing mapuas daing kaniya, wayroon na saan bisara hundo kaing, karna in Quran bang siya tuan, miyugto na rin kay mo, miyugto na yung katan pakaradyaan mo. In Quran, suko sin buhi, bukon suko sin patay. Ampay hindi ka to, puspuson si mano siya. In Quran, hirasok patao, bang miyugto na yung napas niya. Lumamod na katan, magbasa sin Quran, bang miyamatay na. In kiyawajiban mamasa amin buhi, bang buhi pa kita, magbasa kita sin Quran, mga kataw-tay manguran, ba't mahinang ka to, in katan pahala. Bukon subay miyamatay na ang pamagbasa sing Quran. Amo yan. Pabi ay hadisin ba'dahu yu'minun. Nauno pa ba in pamaratsayhan mo? Habihad to ng kahalan. Bang miyumugto na rin kay min waktu rihil sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wayroon na balikan. Naamo yan mga palanggungan ha ka Islam. Ando kaylo iniluton na to. In kataan piyang daakan kato sin Allah subhanahu wa ta'ala para rulihon na to marayaw. But inyan katantan gusirakula. Inyan katantan mga katawtay manghuran paksa. Napiyaksa na tuan in amin manusia imayupot kaniya. Makarawhat na siya simpaksa sa lago-lago dito hadlaw kana. Biya na sin, biyangkil sin Allah subhanahu wa ta'ala kato tanyo, haayat kapatantag isa, innal muttaqina fi dhilalin wa uyun, wa pawakiha mimma yashtahun. Ini pialambong hadya kato tanyo, tiyo-tiyo da ini. Lari in amoy in iaalop na sin tiap-tiap manusia doon, in katan tutungbasan sin Allah subhanahu wa ta'ala pamarayaw, piyag marayaw niya, amin piyag tuyuan na to isabdi, piyag marayaw na to ingkatan, piyag marayaw sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mura-murahan, amoy in madawhat na to ingkatan karayawan, dahil hatuan na to Rabbul Alamin, tutuhan na to, in amin katan piyang daakan sintuhan na to Rabbul Alamin, upihan na to, impamu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakatan kakahinang, tangkisan na to ingkatan hinang wala niya na hinang, tangkisan na to in hinang pianglangan niya, karena inyan katantan, amuan in marayaw piyag marayaw sin Allah subhanahu wa ta'ala, manghumbaid ako kaniyong katan hawakto ini, sarta tumukbal sin salam, sa salam-salaman kato taniyong katan, mura-murahon, papagbarakaton kato taniyong sin Allah subhanahu wa ta'ala in wakto na to ini, aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.